Ôsprŏwka. Wiycie, ciyngym sie mie pytajōm, skany ôbiera tymy do moich ôsprŏwek, do moich ôbieraniŏ. A mie styknie suchać, co ludzie przi gorzole, przi biesiadach i bele kaj gŏdajōm. A i tyż poczytać pora jakichś mōndrych cajtōngōw abo kuknōńć na telewizyjŏ i już mōm ô czym pisać, ô czym ôsprawiać. Tak tyż było ci ôstatnio. Łapnōłech ci, no, wlŏz mi do gracōw cajtōng, wtory sie Angora mianuje, a driny ci bōł pierōnym szpasowny i moc pasowny kōnszczek ô tym naszym Jarosławie Maluśkim, ô kerym te dwie wyciepniynte już na pychol ze partyji Prawych i Sprawiedliwych mamzele gŏdali kejsik, że to ci je rychticzny mōnż stanu i dojrzały polityk. Pedziała to ôfyn Elza Jakubiacka, genau pōł godziny skorzij jeji wyciepniyńcio ze PiS-u, znaczy sie ze partyji, ô wtoryj ôszkliwce gŏdajōm partia Prezes i Sprawiedliwość. I to jednogłośnie je wyciepli, jednym głosym prezesa. A szło to jakosik tak. Była teskno listopadowo ôdwieczerz. Jarosław Maluśki, po ôjcach mianowany Kaczyński, ôzewrził do mola dwiyrze swojigo pōmiyszkaniŏ i ôświeciōł rajn wszyjske fōncle. Jak zawdy pōmiyszkaniŏ było prōżne i cichuśke, i ino wiyrny Alik siedzioł zmiyrnie na szeslōngu i wylizywoł swōj pelc. Zmochany, usiatany prezes PiS-u z procnym wezdychniynczym zymknōł sie we jego fatersztulu. „Zrobiōłech to, ha?” pedzioł po chwilce cichości. „Wycieprzech je ôbie wrōz na zbity pychol.” Alik wejrzoł tak na niego, choby blank niy dowierzoł. „Wyciepnōłech wrōz Joanna Kluzik-Rostkowsko i Elza Jakubiacka ze mojij partyji”, powtōrził sztram Kaczyński. „I prosza cie, niy zaziyrej tak ôszkliwie na mie, chobych utopiōł jakigo maluśkigo kocika.” Alik szajsegal wrōciōł do lizaniŏ swojij szłapecki. „Uważasz, iże jŏ je świniōm, ja?” spytoł dōmowego kamrata Kaczyński tōm swojōm napaśtliwōm sztimōm. „Śmiało, śmiało, rzyknij mi to direkt do ôczōw.” Alik blank niy ôdrzyknōł. „Och, do sto dioskōw, niy musisz mi przipōminać, wiym, miarkuja, że to byli nojbliższe wspōłpracowniki Lecha Kaczyńskigo i że mōj świyntyj pamiyńci bracik kopyrto sie we tyj krypcie pod Wawelym terozki.” Kot przeciep sie ze lizaniym ze szłapkōw na swoje basisko. „Jeżeś cicho, ja? To ci jeszcze rzykna, co pōncyliusza tyż szmajtna ku dziobłu, doczkōm na jakiś sztich do haje, jako zełgōwka, abo niy. Wuchtna go bez żodnyj przileżytości, ino skuli tego, co jŏ mōm tako chańć. Co ty na to?” Nic, blank cicho. „Smolisz to, ja? Mosz mie w dupie, a? Jeżeś blank taki sōm jak tyn cołki rest. A jŏ wydola, chobych mioł wszyjskich wyciepnōńć i ôstać sōm we tym PiS-ie.” Alik ze rułōm napocznōł wylizywać swoje te kocie klejnoty. Kaczyński zrobiōł sie szarłatny na fresie ze swojij ôbjyntości. „Ty niywdziynczno bezkurcyjo, ciś ze mojij chałpy, furt stela!” Chyciōł kota za szkrawitel i wyciep go za dwiyrze. A noc była zimno i mokro, nieszczysny Alik bez ôka mrzik siedzioł skulōny na szweli, a niyskorzij skludziōł sie tak we sia i zrobiōł na sztrudeklu to, na co ôd downa mioł już chrapka. Wysroł sie. Ojgyn z Pniokōw.